Poran, chwng kwrwi. Khoma kwrwi dis Poran amar. Onek bhul korchi Poran. Amar khoma kwrwi dis. এই জন্মে আর তোরে তো পাইলাম না। পরের জন্মে আমি তোর লাগি কিন্তু ওয়েট করবো পরান। তো আজকে আমার শেষ দিন পরান। আমি এই ঘরে আজকে নিজের শেষ দিন বানাবো। Kubui hamjago hinmani abo kebo bujiya, je hamjaknai bo simino bujio tei saimano. Norok o video eba photo nugui mankha na, abo wngkha ani sinijak darano kwlaio, bahai khe hinkhai ani dolni bini dara borok jati kwlaimani. Tini bini hamjakma bwrwino maya wngwi sak sachwng kotok sori thwikha. Phiyaba bo tini tangwi sak sachwng thwina nangkha, o kokbo norok saimandi. Tei norokbo jodi kebo bai hamjak tongkhe, atwi mistake chaya samung norok kebo ta khaidi. Tini o chikonsa mistake chayani bagwi tangwi sak sak dukhu kosto nangjagwi thwina nangkha, abo joto saimana bagwi video no puila simi paithak jora kaham khe naidi. Puila swkang chikonsa sinimung saono, bini mung Rupongkor De, nickname Tukon hinjago, tei norok display bo kaham khe nugui tongmankha na, abo bini Facebook account, bini kami wngkha Sabrum side, present o tabuk BJP party ni samung khai tongo. Bo tini tangwi sak sak thwikha hinkhai o chwla bo khoroksa bwrwi bai jora kolok romwi hamjaklai tongkha. Salsa bini bwrwi bono sakha, "Nwng ano tangwi aswk time riya eba jora riya. Nwng ano hase hamjakya, atwi tomung hinkhai nwng ano salsa kwmajaknai." Aphuru chwla sakha, "Atwi ta sadi, ang je tabuk khai tongmani abo kaisa chini future eba bwskang salo kaham khe thangwi mana bagwino khaio, aswk hamya negative ta uansukdi," atwi khe o chwla sakha. Abo kahai khoroknwini hamjakma jaga chikon chikon kokno twi bising bising walaima nukjakha. Ulo bwrwi bwkhao uansugwi nakha, bo ano time pass se hamjak tongo, bono bisas khe nasingwi kunu wngglak. Bwrwi abo kahai bwkhao uansugwi bono yakarwi rikha eba break up khai rikha. A jora chwla bini bwrwino hamjak tongma bai phirogwi mana bagwi request khlaikha, "Phirogwi phaidi, ani chaya tongkhe ang gosio, teibo atwi khe ano yakar ta thangdi." Haiphano bwrwi sakha, "Nini atwi tomung nwng bai kebo bwrwi tongwi maya, ang wngwi se aswk tongwi tongo, nwng ano time eba jora se riya, atwi hamjakmung ano ta ridi." Bwrwi abo kahai kok sawi bono yakarwi rikha tei joto jaga block khai rikha. Ulo chwla thwina swkang bini Facebook account o post khaikha tei norok nugui mankha na kaham khe, "সবাই ভালো থাকুন, সুস্থ থাকুন।" Aswk simiya thwina swkang tei waisa video record khai sakha, bini bwrwino kok kwchar kwlangkha. A kok wngkha, "Nwng kaham tongdi, mwnwi tongdi, ang nono kunu dino pokya, ang nwng bai yango malai maya phano ayang masing phano malai situng. Ang nono bwswk jora twi hamjak, nwng sachi maya. Tabuk nwng ta uanadi, ang tei nono kosto riya, nwng jephuru ano muitu mano, aphuru ani photo tei o video naiwi muitu khaidi. Nono bahai khe ani hamjakma phunugwi manai." Chwla abo kahai bini bwrwino kok kwcharwi sawi kapkha, tei last phaichingo bwkhao kwrak khe tongmaya wngwi sak sachwng kotok sorokha eba totra dwkhwi rwui thwikha. Hinkhe norokbo naidi bo tamo sakha, tei nwngbo jodi kebono abo kahai bwkhao kubui hamjakma tongkhe, o video no kaisa share khaina ta pokdi, tei last o abono sanai jora tongsani borokno jora ridi, ulo jora lai thangwi uansugwi kunu manglak. Poran, chwng kwrwi. ক্ষমা করে দিস পরান আমার। অনেক ভুল করছি পরান। আমার ক্ষমা করে দিস। আমি কি কি ভুল করছি আমি জানি না, অনেক ভুল করছি, অনেক অন্যায় করছি। আমার ক্ষমা করে দিস। এই জন্মে আর তোরে তো পাইলাম না, পরের জন্মে আমি তোর লাগি কিন্তু ওয়েট করবো পরান। তো আজকে আমার শেষ দিন পরান। আমি এই ঘরে আজকে নিজের শেষ দিন বানাবো। ভালো থাকিস পরান। পরের জন্মে তোর লাই ওয়েট করুম পরান। আমি কিন্তু তোর লাই অপেক্ষা করুম পরান। পরের জন্মে। এই জন্মে বাঁচি না, কিচ্ছু তো না। তুই ভালো থাক পরান, তুই যেন সুখে থাকতে পারস, সুখে থাক। পরের জন্মে কিন্তু পরান আমি তোর হমিও। পরের জন্মে কিন্তু তুই আমার সারা যাই দিতি। আর পরের জন্মে আমিও কোনো ভুল করতাম না। সব আমার ভুল পরান। ভালো থাকিস পরান। বিশ্বাস কর, এই মনটাতে শুধু তোরে স্থান দিছি, আর কারণে না। আমার আত্মা, শরীর, মন, প্রাণ সব তুই পরান। আর কেউ নাই, কোনো কেউ ওই জায়গায় কোনো স্থান পাইতো না। আমি পরের জন্মে পরান তোর লাই অপেক্ষা করবো। তুই পরান পরের জন্মে কিন্তু আমার হবি, কথা দিবি কিন্তু। Ei jonmo hoise tor bai Poran. ভালো থাকিস পরাণ। আমারে মিস করবি না পরাণ? আমি জানি তুই আমারে মিস করবি। যখন মিস করবি পরাণ, তুই এই ভিডিওটা দেখবি আর আমার ছবি দেখবি। আমার তো সব ডিলিট করে দিয়েছিস পরাণ, এটা ডিলিট করিস না। তুই আমারে মিস করিস, আমি চাই তুই আমারে মিস করিস। এবং যাতে আমারে একটু দেখোস, মিস করিস পরাণ। বাই পরাণ, বাই, ভালো থাকিস।